pini wet ride damji pusi matha. Video interesting pikji, juje tik. It's a bad day. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Pini akimi a-vlogs along nanglitum kadokave aphan sitame welcome lo. Lasi pini a-vlogs le pangcheng pon lonang, neli non ke hem pen hong an kebarji pu, lasi nanglitum sitame nangdun-ik nang. Sangpi achutai kakok design di langdun tha. Koson lo ke. Clear bon lo, pitong ne dit mir jo. Non abang ke yo bank alongsi do. Kam ta chok-i ne chokche ne. Seeing eyes of mine. What do you feel? Non abang ke jo dak R&B along pen ison sonni hom ponji pu. Non abang ke bojar si do yo, hon kenam ponji pu. Hello everyone, non abang ke market pen vang-etlo, hormu namtang-et pen, lasi non ke nithem pen apar an vangthu-etlo, Lumding Road si dolo, lapen ke neli wet ride damji pusi matha, lasi konat an tong damji ne, pini video interesting pikji, juje tik an nanglangdun bom non. Tangte damlo na. Dambomlo guys, nanglitum sitame nangdun non, ne na an tong kedamji lo ne. Hello everyone, non abang ke 5 kilo an si do, Lumding Road lo, 5 kilometer along. Vangbom vangbom amat nening mathalo, ne pini atum hem ta 5 kilo along si do, lasi latum hem ta damde arni dingpiklo, lasi latum hem vur damlang pusi matha. Thema lapu nathu kedamji adim thang nanghok ta ave, lasi latum hem si vur dam rongpo pusi mathalo, tangte nanglitum sitame nangdun non. Ai, ne bong lo yo, ne han pini nangthakpi tho jo, pini collection nangpaklang loklo, chongvai noi tho kolo bang ma. Ne laso design si chongvailo ho. O, la ta langmepik di yo. Next ke laso design nangthakpi noi de. Non ne, non ne lalo he. Langme. Thakthek o he. Da cheng nang ma chuk seda lo. Langme lo sita. Jo laso design si chongvailo ho ne. Jaiga lo de. Bye bye. Bharati bye bye de. Dampo. Oh, non abang ke ne bong them pen vang-etlo, non la GNM center adung an si do. Ride damlang pulo matha sitame hem pen call vangdet, elong adim dam nangji pu, lasi non abang ke hem si chedam thurongpo, hem pen dam, hem lerok si ako elong longni bang hem kedamji kam sitame do, hem pen phone nangkuri lasi dam nangkokpo, pini ke ride dam longlelo, next time le ako damthu nang de. नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। Hem dam nangkoklo yo, non abang ke. Hem chedam nangkoklo. Hem nangle-etlo jo non abang ke. Hem step sun bomlilo. Ladet si ako elong longni bang hem kedamji do. Very, very important akam. Lasi, tangte, mo an chetong thina. Bang hem damji pulo sita ako bang hem kedam a plan pai cancel lo. Oh my God, pini ene day ke ekdam kharap lo birti. Lasi non birti yo, iron chemarilo. So, hai lo birti. Steam kuri bom ala, iron mari bom. Ma kong ar. Dam. Kolo he. Ba birti thek kolo he. Bo an ke crush jo. Adi na. Hala thang mari thek, athak thek crush o la. Langso ede lang besar vlog kore lo. Pilo manang eh. Naning ke oi nang nak bo pini ke. Oi e bo. Ha? Oi e bo. Kopi ama? Sa junji ma pu. Wah, junji te ma. Birti pen bojar dam damde aphrang jun ponpo. Dak khirsa? Okay, juni. Hello everyone, non abangke bojar along nangle-etlo jo. La ne bong hadi, M Bazar theklongle pilang tho lasi. M Bazar paklang ponji, window shopping chot den ta namne ajat ta. Paklang ponpo dei nangtum aphan tame M Bazar. Dah. M Bazar lo dei lake yo. Arlo nanglut-etlo. Pilo nam ponpo? Kangvai lok lang. Kangvai lok lang. Pachobai dei anta window shopping choji. Kosonsi nangpachobai hailo. Nanglut an beleng vai teng vai belang anta. Nangtum aphan tame paklang ponpo dei M Bazar arlo pi pisi long ma. Non abangke M Bazar pen vangthu-etlo, juice kejunji pu dak, juice adukan akimi kekhuli do. Chichar atum ta nangle-etlo yo. Junji ma nang ta? Dak juice adukan akimi do, nangtum aphan tame paklangpo dei. Lake juice adukan akimi lo. Mentu pen nong kangpu ne, ne ta chinine arju nang la. Mentu pen nong kangpu ke? Date 6 abi pen. Kalang ma, oh, date 6. Location nangpaklangpo dei. La Milton a-shop adung lo, nangtum tame vangtha, netum ta nonsi jun lang. Netum ta nonsi try lang, jun mesen ne, jun no dak ne. Oh, ik netum aphan, pimeng peneng. Oh, strawberry hini, anke mango isi, anke blueberry isi, nangpinai dei. Okay. Oh, chicha. Blueberry pen mango dolang. Oh. One. Bye bye. Jun bomlo, jun mesen ma. Jun mesen lo ta, nanglitum tame nang try tha. Jun mesen ma? Jun ma jun no? Hello everyone, non abangke hem nangle-etlo market pen. Pini a-plan abang success o-edet ason lo, kedamji adim dam longledet. Ako ilong longni abang hem dam pusitame dam longledet. But still pini ade ke ekdom mepik. Jani pai ta nang nek don hingset. Pini ade mepik hangjang lo kedam, lasi labangso video langme-olo pusi ning thelo, lasi, pini a-video neli lapu-an si kangton-iklo, mo akaprek video along le chetongthu nang ante. Bye bye.